Ita abong-abong apakita ang ganiti live portrait ang mangipakita ti Last Supper when ti mo di panang rabi ni Jesus ti makita di Bukay Abra ita o Huwebes Santo. Pasat na ito tinapapiksapi pamati ni tumili ita a Semana Santa kalpasan na ng biyagmanen ti tradisyon na panagpatakder ken pasalip na iti abong-abong. Napintas unay na ito sir manen nga pasawak na may subsubli manen di dating nga kaaugalyan. Gan may sa may pakita pa higiti sumarasuro ng relasyon lalo kita tutubutan ta. Di may mapupukawin sir dito yung kaugalian tantan may subsubli manen. Naiway ti libot kaya nadalanan di isang nga pulo kinupat nga abong-abong nga aramid dagiti agdudo mabarangay ti ili. Bida iti kada abong-abong dagiti nalalata kasimbaan itintero alubong. Di pa nakipatakder dagiti abong-abong kaya't mangipakita ti panagkaykaysa dagiti bumarangay. Ibilang dadakilabanag ti panakisublimanan na ito'y nagserbi pa yung atraksyon tunggal Semana Santa. Paparis kami amin nga ti portrait mi kat Last Supper. Te content na jay uneg. So lang sir. Tapos into no bigat sunto madya panakatay na po Jesus. Adamot lang competition na kasto idi sir ngam haang nga naggaputi abroad dagito instruktora nga simbaan nga tinulad mi. Depende kanya mi idi nun nya ti kaya mi nga ramiden nga style. So tata sir nagsublimanen man tawon nga nagbakante nga simple lang dagito abong-abong mi tata nagsublimanen during the time of Mayora Jaja. Naraway Katoliko tinagigaysa itineswata na daigalibot iti ili manipod iti San Narciso Parish. May isa kadakwada ni Lola Norma at tinawene na panata na iti panikigaysa ti libot iti ili. Nadingit mi, ti pinakapamot ni Apo, kakastoy, agligat kami mga agliblibot. Manamnama may white manen ti libot inton bigat, kalpasan di siya ti palabras, ken seremonya ti panagtutuok ken ipapatay ni Jesus. May pakitamet ka ti abong-abong, ti mauda kung daway iti rabaw ti daga ni Jesus, kang rona ni panakilan sana iti krus, aging ga anatay. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.